ATP. Pamoja twaweza. ATP. Pamoja twaweza. Ekero omobaro bw'abanto onyarete koba kogokorwa omwaka 2019 gose omwaka chilifu ibere na meng'wanso ikomi na kianda, gati y'Abakenya baria banyarete koba bakobarwa 47.6 million, nigo ekworokia buna 35.7 million nigo bare inse y'emiaka emerongo etato na isano, eyio enyarete kobekwa ensemo buna emiaka y'obosae. Bono abasae nigo banyare koba bagosangererekana amo na korosia ekiombe ki'obomo, ekio banyare koba bakogiakera ekoko buna nigo kerachie gokonya omosae. ATP nekiama getaete koreta oboonchoreria ase ense yaito ya Kenya in terms y'oborai. Omosae nintwe tore abange, na ekero tore abange ngwakana tore ebango, ntobwenerete koraa obuya, ntobwenerete konyora amasomo amaya, ntobwenerete konyora afya engiya, ense yaito ntobwenerete gosiswa kisiasa. Omoraai bw'ekiombe ekio ase orosagia rwa Gusii, Masega Masanga, korwa Nyamira, nigo anyare koba kagoteba buna eke nakio ekiombe gioka kerache koba gekonyara koba kegokurera obokurumi obogenderete kworoka ase chikaunti ao ao. Twaeteire amang'ana amange obokurumi bwaichoire ase chikaunti chiaito. Abarai baito nigo bagokuruma once babeire elected unto office mbari korengeria kende gionsi goetani gochia korosia amari. Omorai omonene bw'ekiombe ekio nigo anyare koba gakobasaba abanto bonsi banyare koba bakobwaterana, erinde babae amagoro ase ekiombe ekio kiaba ekeyia. We cannot be defeated. ATP. Pamoja twaweza. ATP. Pamoja twaweza. This is the new journey. So let's join hand. If you are willing to help us in any way, join us. Boigo Masega Masanga nigo anyare koba gakoira ribaga rigiya gotoma eng'ora yaye gochia ase efamilia y'orenge omogavana o Nyamira John Nyagarama, boigo na kobagania abasae bonsi banyare koba bagosoa ase ekiombe ekio gia ATP. Kisii County na Nyamira County, kwanza ase nkoru Nyamira County tiga ndaratoma eng'ora yane gochia ase abanyamira, ntosiretie omogavana oito John Nyagarama tiga ntome eng'ora yane. Igo eki nare koboria nare gosaba esupport ekero togocha gokora mass registration of members gojoinia ekiama giaito, motobwate okoboko, motoe amagoro kabisa, tosegetane erinde torete oborai obuya ase ense yaito ya Kenya. Jivanjee Garden noo abanto abange bakoumerana kera rituko ri'ewiki ri'ogokwana amang'ana amange gose gotwara emesangererekano ao ao. Ase aya nigo amanyete buna Jobless Corner Abasae baimokire barosirie ekiama gia ATB gose Accountability for Transparency Party. Korwa iga Jivanjee Gardens nkoripoteria Getembe Television Network, erieta riane Bogonko Nyokang'e.